Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. Viia le Atua. Faafetai i le Atua i le ola ma le malosi, aemaise foi lana faamalologa. Mafai ai foi ona tatou toe fesilafai i luga o galugalu o peau o le ea, ia, ona o le faataunuuina ia le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame ia o le Laoai a le Tupu. I le suafa la manumalo Iesu Keriso, ia, ma te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa, ia, mai ou faatumutumuga i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o le talalelei i ona tulaga faalupea. Faatalofa atu foi i paaga uma lava a lenei auaunaga, ia, i latou foi o mulimulitai, ia, i lenei auaunaga, ia, faatalofa atu ia te oe i lenei itula afiafi. Lea ua tou silasila mai, ia, lea ua mumu mai moli o le matou falefono. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai Wellington, o lea ua mou malie atu foi le tu, ia, a o lea ua fou mai foi le pouliuli. Ia, e pei foi ona i ai faasologa polokalame a le Atua Soifua. Ia, e faatalofa atu foi i paaga uma lava, aemaise foi i latou o mulimulitai. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le CEO, faafeagaiga ia Mike Pureta ma le faletua ia Sarah ma le nofoaga. O i auauna o lo o la matou nutimea faatasi i luga o lenei auaunaga. Faapitoa le faatalofa, susuga i le faafeagaiga po o le faatama, ia, susuga i le faafeagaiga ia Paulo Mikaele ma le faletua ma le nofoalo, ia, aemaise foi le pulega malosi a le RCTV Samoa. Ia, faafetai foi i le tatou galuega, ia, o lo o tatou nutimea faatasi ai, ia, aua lava le Atua ma lona Malo. E foi ona faasalalauina i luga o le TV 10 i Samoa, ia, faatalofa atu ai, ia, i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Faatalofa, faatalofa, malo le soifua, malo le lagi mama. Ia, viia ai le Alii. O le tatou polokalame o le Laoai a le Tupu, ia, e pei ona i ai polokalame ma fuafuaga, ia, a le Global Kingdom TV Channel, ia, i afiafi o Aso Gafua. Ia, o le a tuuina atu ma le faaaloalo i le susuga i le Alii Aoao ia Soalo Telea, ia, na te taitaiina i tatou se tatalo, ia, ona tatou faasolo ai lea e tusa ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamolemole Soalo. Ia, tatou ifo ma tatalo. O le Atua lo matou Tama, o le agaga lava o le faafetai, o le viiga, le faamanu ma le faaneetaga e le mafai lava ona matinaia i o matou loto. Le agaga o le faafetai i lau afio ona o le aso, aemaise foi o lenei savaliga a o matou i ai i lenei aso ma le malamalama. Faafetai le Atua i le taeao seia oo mai i lenei aso ma lenei afiafi i lau leoleoga ma lau taitaiga i mea uma i ai lau fanau. Faafetai so o se itu ma so o se vaega i le ulufafo atu ma le toe ulufale. Ia le gata foi lea o nai fanau i galuega ma feau, fanau laiti i aoaoga, viia lou suafa le Atua. Sauni foi maua i le polokalama faaalualu o lenei toe afiafi i le Atua. Agalelei mai, ma te tatalo Agaga Paia, aunoa lava ma oe o le faiaoga sili, ia matou te le mafaia lava se mea, ae matou te faalagolago ia te oe e te faatasi ma mafuta mai, moli lau upu i ai ma finagalo o tagata uma, tapena ai matou ma sauni pea i matou i so o se taimi. Faamanuia mai le Atua, ona o lou suafa Iesu. Amene. Amen. Ia faatalofa atu foi la susuga Soalo. Ia, malo le soifua, malo, malo foi. Amen. Mo galuega fai o lenei aso, Ulani. Ia, ta faaiumea foi lenei afiafi e tusa ma le laulau a le tupu, a. Ia. Po o le laoai a le tupu. Ia, o le faaaloalo ia lena o le laulau, a. Ia. Ia, pei o le laoai ia, viia le Atua, mai le polokalama foi na feagai ai lenei aso, le manaia manava galuega, manaia le feau faaalu. Hallelujah. Nei e tele le feau. O le tulaga ia ta te fia maua le loto o le tagata, o le tavita o le loto o le pepe, a. E fiu lava tau faapepe atu lo tatou i isi taimi. Manaia tele le feau lale. Manaia manava galuega. E fiu lava e tau fai atu le loto ia maulalo, ia faapepe le loto. A o le finagalo lena o le Atua. Hallelujah. Tatau ona maulalo tatou loto e pei o le loto o le tamaitiiti. Ia tatou mafai ona tali atu i mea tiga ma mea oo mai. Ia tatou te alo ese ai. Ia manumalo le Atua o ia na te faia le taua. A. Viia Iesu. Fai mai Tavita, ua le masani lou olaga mo le mea o le finau vale i mea le aoga. Amen. E si o faalogo i le tala a le tama. E se le manaia, viia le Atua i le feau. Ia, viia i le Alii. Ia, o lea ua tatou oo mai Samoa e tusa ai ma le tatou polokalame, Laoai a Tupu i afiafi Aso Gafua. Ia, o lea tatou te tala fai, oi lele fagogo, ia, o lea ua tatou i le tusi a Mika, ia, i lona mataupu e 4. Ia, o le a faitau atu na o le fuaiupu lea muamua agai i le fuaiupu e 4, fai mo tatou tusi faitau. Ia, ae fia faaaogaina le tusi atoa faamolemole aso alo. Ia, lau faitau atu. Ia, Manu e le lua lelei lau faitau e moo mai le atunuu i lau faitau. Ia, faafofoga mai e faitauina le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. O aso e gata ai e oo ina faatumauina ai le mauga o i ai le fale o Ieova i tumutumu mauga, e faamaualugaina foi ia e sili i mauga iti, ona gasolo ane lea o nuu i ai. E o mai lava nuu e tele, ma latou faapea ane, O maia, tatou ae ia i le mauga o Ieova, o le fale foi o le Atua o Iakopo, e aoao mai ai o ia ia te i tatou i ona ala, ona tatou savavali ai lea i ona ala. Auā e alu atu le Tulafono mai Siona, o le afioga foi a Ieova mai Ierusalema. E faamasino foi o ia i nuu e tele, e aoai atu foi i nuu malolosi e mamao, ona latou tui ai lea i a latou pelu e fai ma uamea, suaotosina, o latou tao foi e fai, e fai e fai ma polo teuvine. E le sii atu foi le pelu e le tasi nuu i le tasi nuu, latou te le toe aoao foi i taua, ae taitasi ma nofo i lalo o lona vine ma lalo o lona mati. E leai foi se na te faamata'u mai, auā ua faapea ona tulei mai ai le siufofoga o Ieova o au. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te Ia Lona viiga e faavavau. O le tatou laoai a le Tupu i lenei afiafi e faaupuina faapea, o le oo mai o le faigamalo e faavavau. Ua mavae atu le tusi muamua a Mika ma le lua ma le tolu, na aumai ai lauga nei e tolu. E le gata na aumai i taitai, na aumai i tagata, ia na aumai foi i le aufaitāulaga. Amen. A ua tatala mai le mataupu e 4 agai le mataupu e 7 o Mika, ia ua aumai ai le valoaga a mo le faamafanafanaga o Isaraelu. Ona vaevae mai lea i le mataupu e 4 agai le mataupu e 5. Ia, o le valoaga mo le toe atinaeina, ia, po o le toe fuataina o Isaraelu. Lea la ua tatou i ai i le mataupu e 4, ia, o le valoaga, ia, o faigamalo, o le faigamalo e faavavau. A e faitau foi la i le Isaia e 2 fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 4, la foi e vavalo mai ai Isaia i le Malo lea, po o le faigamalo lea e faavavau. O le tatou faasoa la i lenei afiafi, lea ua i luga o le tatou screen, o le oo mai o le faigamalo e faavavau. O le faigamalo lea e faavavau, o la e talanoa i le taimi o le mileniuma, o le 1000 tausaga o le filemu. Sa faapea tatou i le taimi foi lea ua switch mai le 1999 agai le 200, a, oi le 2000, ua faapea tatou o le tausaga o le filemu. Ia, ae leai ni filemu e oo mai i lenei taimi aso. Ae faatoa faataunuu i le polokalame a le Atua e auala i le faigamalo lea e faavavau, ia, po o le faigamalo lea e taua o le 1000 tausaga o le filemu, ia, po o le mileniuma. A, uiga lea o le upu mileniuma o le 1000 tausaga o le filemu, ia, o i lea tupu fai ai Keriso ma tupu. Aleluia. So, o le tatou, tatou laoai la le tupu i lenei afiafi, o le oo mai o le faigamalo lea. Amen. Mataulia la, o lea ua tatou tuvae ma Iesu Keriso i luga o le mauga o Olive i lona toe afio faalua mai. Lea la e omai ai ta, o ia, ia ma lana aupaia, po o lana ekalesia, o ina talanoa ai i le taeao, a, lea na fesili ai le ausoo. Amen. Ia, o lea la ua i ai, mataulia la, e omai, ia, o lea e fai le taua, o lea e vevesi. A, lea na faapena ona sau ai Keriso ma le sele saito. Ia, ua fai ai le mataulia la e omai o la e i ai malo e taua, malo mamoe, ia ma malo oti. A, amen. A o le faigamalo la lea la tatou talanoa ai afiafi, lenei afiafi le e vavalo mai i e Mika. Faapena foi o i le lua le Isaia mataupu muamua o le fuaiupu e 4. Amen. Ia pei sau fesoasoani Soala. Ia o le Atua manaia, aua e pei o lea ua ua e faailoa tulaga e pei ona i ai le ta mataupu, ia aemaise foi ia o le ta autu e pei ona i ai lenei afiafi. Ia e pei e o le oo mai o le faigamalo e faavavau. Ia lea foi la ta te la ta talatalaina tulaga e pei ona saunoa, e pei foi lea tasi ia fuaiupu e tutusa lelei ai Isaia ma ma Mika a. Ona o lea foi ua toe aumai e le perofeta lea laitiiti le tulaga o le valoaga a Isaia. Ia e pei ona paleni ma a tulaga tusa ai le ia fuaiupu ia o le Tusi Paia ia i le valoaga e faamaonia ai ma faamausaliina ai, ia e pei ona i ai le ta tusi faitau nei afiafi. O le ta matau atu i le amataga o le ta tusi, o aso e gata ai, a, e oo mai ai, e oo ina faatumauina ai, faatumauina. Lea la o le a tau atu i le mea lea o le a faatumauina, a. Lea ta te matamata atu i ai fai mai le, o le, o le fale o Ieova, a, o Siona, a. Ia lea foi ta te vaai atu e faamaualugaina, e sili i mauga, e gasolo ane i ai nuu uma, a. E le matautia, lea la ta te vaai atu i le faigamalo lea. Ia, e, o le faigamalo a le tupu o tupu, na ia foi se tasi, e lea tatou te faatali pei ona e saunoa Ulale i tulaga o le faigamalo lea, ia lea tatou te vaavaai atu i ai. Ia ae pei se pei ona ta faagasolo e tusa ma le ta polokalama Ulale. Ia le alii, faafetai ia i le tatou CEO lea fai mai e ese le tala lelei. Ia leaga e aulelei lava tamaiti o le laumua. Tali le talo foi lele, e moni. E moni. Aleluia. Amen. Amen. O le faafesili la e faatu i lenei afiafi. A faapea o lea tatou te faatalitali i le faigamalo lea e oo mai. O le a la se ta mea e fai i le faigamalo? O le a se ta tapenaga? O le a se ta faatalitaliga? Pe afai e oo mai le faigamalo lea, leaga e oo mai lava leaga o polokalame ma fuafuaga a le Atua. E leai lava se isi tatou te e faatu, a, faatuala e tusa ma le finagalo o le Alii. E faataunuuina lava la le oo mai o le faigamalo lea. Ae o le vaitau lenei ma le vaitaimi lenei, ma le lalolagi lea tatou te i ai, ma le taimi lea e te soifua ma tatou ola ai, ma avanoa o tatou maua ai, e tapena ai la tatou, tapena oe, tapena i maua, ina ia oo mai le faigamalo lea, a ua a o malamalama oe po o faitauina oe a e te i ai i totonu o le faigamalo lea, aua e le, e le soona nofo ia le faigamalo lea. E le soona nofo ia. E le soona nofo ia. Pei lava falefale matai e le nofo nofo le taulealea. Alu atu fua, tuli ese le matai ae mai o lou pou lena. Leai, na o le pau la le mea a le vave ona oso le taulealea. O le finagalo lena o le Atua e le soona nofo ia le faigamalo lea. A o le a la sau mea e fai e le a se, a, e tapena ia ia. Ma taulia o lea ua tatou i ai tonu i le taimi lea e tolu talanoa mai Mika. O le taimi lea lea ua afio mai Iesu Keriso ua i lona afio faalua mai. A, e mataulia i ai le taimi lea e ave ai le siitiaga, e o ai le, a, le Ekalesia po o le manamea a Keriso po o i latou ua talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, e o e feiloai ma Keriso. Amen. Ona mafuta lea i tausaga e fitu, a, fitu, e fitu tausaga. Ta loa le taimi lea la aumai ai loa la ua tatou mai la faatasi ma Keriso. Amen. Afai la e te manao e te, e te lua omai faatasi ma Keriso, aua pau lea foi o tagata e ulufale i le faigamalo lea. Ah, so o le taimi la lenei, e tatau ona tapena oe tapena i tatou. O le auala o le tatou talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Ona tau amiotonuina lea o i tatou, ona faitauina foi lea o oe ma i tatou uma. Amen. I tagata o le Malo. Ma, e muamua ave le tagata o le Malo e feiloai ma le tupu o le Malo. A o le toe afio mai o Keriso, o le tatou omai faatasi ma le tupu o le Malo. Lea la tatou te tuvae i luga o le mauga o Olive. Amen. Lea la e fai ai le taua lea. A o le afi e sau i le fofoga o le Atu o Iesu e faaumatia ai nuu. Lea la e valaau ai foi ma i matā matagi e fa o le lalolagi. Te omai ea? Ona o le toto o le taua lea faatusa oi i le tau le auvae o le faagutu o le solofanua. Matamata foi le taua lea i Amaketo. Amen. O le matamata loa la ia, lea e taatia mai i ia Malo o Mamoe, ma Malo la o le oti. Amen. O Malo la o Mamoe, faatasi mai tatou lea omai faatasi ma Keriso. E ulufale la i le Malo. A o Malo la oti, e faasala la le Malo oti. Amen. O lona uiga la, uiga nga o le tala, e le soona ulufale, e le soona tatou o foi ma avea i tatou ma tagata o le faigamalo lea e faavavau. Amen. O le fuaiupu muamua la, le fuaiupu e 8. O le fa, o le a foi ia, o le lapataiga ia ma le tuualalo. Suesue ifo au pe silafia au e le tupu o le Malo. Pe afai tatou te le omai i le taimi o le toe afio faalua mai. Amene. Amen. Afai la e le avea ai tatou i le siitiaga, tatou le omai faatasi ma Keriso, e mala la tatou e le ulufale i le Malo. Lea fai mai, o aso e gata ai, e oo ina faatumauina ai le mauga o i ai le fale o Ieova i tumutumu. O lo o talanoa le mauga i le faigamalo lea. O fea e faataunuuina ai? O totonu o Ierusalema. Amen. Faatoa tatala i le faitotoa la e taua o le faitotoa Golden Gate, e faafesagai tonu ma Ierusalema, oi ma le mauga o Olive. Faatoa tatala la i le taimi lea tatou te ulufale ai i le faigamalo la lea. Amen. Ae a tatou talia Iesu Keriso, lea la ua tusia oe, ua tusia la au tagata e avea ma sitiseni o le Malo. Lea la fai mai ai le fuaiupu muamua le fuaiupu o le 8, ua suesue ifo taua. Pe ta te i ai i le faigamalo lea. Fai mai loa le fuaiupu e 2, e o mai lava nuu ese e tele ma latou faapea ane, o maia tatou o ane. Faamata i ai oe i le valaau lea. Faamata i ai oe i ai maua. O le mea moni lava, leaga lea ua uma ona ma talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. O lea foi la e faamoemoe i le taimi o le siitiaga. O le faamoemoega lea. Amen. A o tatou la nei e le i taliaina Iesu, faamata e valaauina oe e tatou te o i o i le faigamalo lea Soa. Ia pei sau fesoasoani Soa. Ia le Atua. Manaia, aua pei o le feau taumolimoli lea e le o nofonofo foi i le upu. Ma o lo o tau manuō pea i aso uma ma taimi uma le upu a le Atua. Ia omaia, omaia tatou o, omaia tatou o. Ia afai lava e faatuala ma faatalalei ma le ano i le upu ma le valaau, ia o lea valaau manaia o upu ma le valaauga a le perofeta. O lo o fetalai mai lava le upu a le Atua, omai tatou o, tatou o i fea? Tatou o, aua o lea ua tau Ierusalema o le fale o le Atua. O le mea o i ai le suafa mamalu, tau Siona, o le mea o i ai le suafa mamalu o le tatou Atua. Ia, o tatou te o i le fale o le Atua, tatou te o ae i le mauga o le Atua, tatou ae i le, o le Atua, o le Atua o Iakopo, tau mai le Atua o Iakopo, o le Atua o Isaraelu. Amen. E, o le a le mea alai na tatou o i ai? E le a le mea alai na sau pea le valaau lea mo i tatou? Ai ai mea manaia na e pei e tolu itula lea. Ia. Nei nei vaega fai mea, e mafua ai na tau na sau le valaau lea. Tatou te o mai, o mai e matamata, o mai e vaai, o mai e oo mai i le mauga, o mai i le fale o Ieova, le fale o le Atua o Isaraelu, le fale o Iakopo. E i ai mea na e tolu manaia, fai mai, e i ai mea e aoao mai ai i tatou i ala o le Atua. Amen. Manaia ia o la. E aoao mai ai i tatou i ala o le Atua. A lea e tau manuō le aufaigaluega. A le upu o le Atua o lo o agiagia pea le upu o le Atua i lea itu ma lea itu ma lea vaega. Lea tatou te vaai atu, e pisi taua, e pisi fevaevaeaiga o maumisa, o mea tele agai mai le lalolagi. A le alu a le upu o le Atua ia. E le o nofo le upu o le Atua. Aoao mai le upu o le Atua, aoao mo i tatou, aoao mo i latou uma, latou te le i maua le upu o le Atua ma latou faaolaina, e pei ona tatalogo pea le upu o le Atua mo i tatou. Lua, e alu atu ai le Tulafono i Siona. O le uiga la tatou te i ai i Tulafono o le Malo lea, leaga o le Malo e i ai ona Tulafono. A leai Tulafono ia e aoaoina ai tatou, e ao ina tatou savavali, o Tulafono o le Atua, na fai Tulafono a le Atua, ina ia tonu ai lona nuu ma savavali i Tulafono e manaomia ai e le Atua, ina ia saofaga. O le ala lea fai mai, tatou omai, omai tatou te o i le fale o le Atua, o i le fale o Ieova, e aoao mai ona ala, ma tatou ae e aoao mai tatou i le Tulafono, leaga o lea o le a tatou o atu i le fale o le Atua, o le fale mamalu, o le fale e i ai le Atua. Tolu, o lana afioga foi e alu atu ai i Ierusalema. Lea i totonu le upu a le Atua i lona malumalu paia. O lea e fetalai i totonu o Ierusalema, lona uiga, tou o tatou te faalogo i upu ma afioga a le Atua e aoao mai ai mo i tatou. Taimi uma tatou te vaavaai atu i le upu a le Atua, e le o nofo le upu a le Atua. O le aoga lea mo i tatou, e le gata e aoao i o tatou ala, faasino mai tatou ina tatou iloa Tulafono a le Atua, Tulafono a le Atua, ia ma le fale o le Atua, ia o lana afioga foi e alu atu i totonu o Ierusalema. O lo o taunuu ia, o lo o i ai le suafa mamalu ma le suafa paia o le tatou Atua. Se uso atu le Urele, ngā whaalalo. Faafetai le faasoa. O le tatou galuega lea lea e fai. A faailoa ala o Ieova. Malie, amene. A ina ia savavali ai ma tatou, a savavali ai ma tatou tumau ai i ala o le Atua. A ina ia faitauina i tatou e avea ma tagata o le Malo. Ia le Alii. Amene. A ina ua tatou talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ua tatou malamalama la i ala o le Atua. Malie. O ala e manuia ai lou aiga, o ala e manuia ai matou aiga. Amen. O le ala, leaga e lua ala. O e lua ala, o le ala vaapiapi ma le ala vatele. O le a foi e taumafai foi Satani ia i le ala, leaga e tatau ona tele atu foi nisi e o i lona Malo. Ae vatele la, e vatele, a o le ala lea e talanoa mai, o le ala e aoao ai ala o Ieova ina ia tatou sa, o le taimi lenei, o lea e aoao e le aufaigaluega, folafola le aufaigaluega, manatua ala o Ieova. Ia tatou savavali i ala o Ieova, e mafai ai ona tatou ulufale ma faitauina i tatou i tagata o le Malo. Amen. Fai mai lea o le a foi, o le vaega lona lua, na e maua le fuaiupu e tolu, o le filemu ma le manuia, e le faatusatusalia e le faigamalo lea. Leaga o le faigamalo o le filemu. Amen. Fai mai ia le muamua le tupe e 45, sa nonofo ma le filemu Iuta ma Isaraelu e taitasi ma nonofo i lalo o lona mata. Pei la ona fai mai ai le fuaiupu le fa. Aua e taitasi ma nonofo i fale o lona, i lalo o lona vine, ma lalo o lona mati. Ae muamua la le fuaiupu e tolu, o lea e talanoa le mea lea fai mai ua le, ua le toe aoaoina ni taua. Ua tui le suotosine. O lo o talanoa mai i le filemu lea o le Malo e le toe i ai ni taua. Leaga e a? Leaga o lea ua tupu Keriso, o ia o le tupu o le Malo. Amen. O le fuaiupu e 4, o le a talanoa i aoaoga leaga o i i lalo o le vine ma lalo o le mati. E masani ai pei ona fai mai ia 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 Natanielu. O le a le mea e tupu mai i Nasareta? E faapefea foi na iloa e Iesu ia, e fai mai Iesu, na ou iloa i lalo o le mati. O le a le uiga? O i e fai ai mo mea o aoga Tusi Paia, e aoaoina ai le upu. A lea la e toe fagu mai, o le aoaoina o le ala o le tavavali i ala o le Atua, e aoaoina ai foi la le upu i le Malo lea. Amen. Praise the Lord. Amen. Pei la ona fai mai le ia foi Sakaria lea 3 fuaiupu 10. Ua fetalai mai Ieova o au, o le aso tou te taitasi ai ma valaau i lana uo i lalo o le vine ma lalo o le mati. Amen. E fai mai le muamua le tupu e 45. Sa nonofo ma le filemu Iuta ma Isaraelu e taitasi ma nofo i lalo o lona vine ma lalo o lona mati, e gata mai Tanu e pau mai Peresepa i ona po uma o Solomona. Leaga o le taimi lea o le filemu, tupu o le nofoaiga a Solomona. Amen. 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 E te faitau foi o le Malaki muamua fuaiupu 11. O le nonofo tagata ma le saogalemu ma le puipuia. Malu puipuia, leaga ea? Leaga o lea e tupu ai Keriso. Amen. Aleluia. A o le manaoga lea e tau molimoli mai e fafagu mai e Mika. Amen. O le ave ia Mika, a lea ua aumai ia te i tatou. Faamata ta te i ai i le filemu lea o le Malo. Amen. Ua e mautinoa ua faitauina oe e avea ma tagata sitiseni o le Malo. Amen. Aleluia. Faamata o mautinoa a i taua e silafia e le tupu o le Malo i taua. E leai se isi taimi ta te tapena ai. E leai se isi taimi se avanoa e ta te suesue ifo ai. O le taimi tonu lava lenei a o maua le avanoa, a o maua lou malosi mo le tatou ola. Leaga e a foi, e i ai le taimi e uma ai le taimi lea. E uma ai lo tatou taimi. A o le valaau lea, o la e faifai pea. Amen. Amen. Ina ia, ina ia maua sou avanoa e faitauina ai oe ma tatou o faatasi, ma ulufale faatasi i totonu o le faigamalo lea. Leaga e le soona nofo ia le faigamalo lea so. Amen. E le toe aoaoina ai ni taua, a na o le filemu lava. Ia ma le a? Ma le upu a le Atua. So. Ia pei sau faafopo so. Manaia, viia le Atua, manaia tu sula toe faafesootai ma le feau lea o le manaia o manava o galuega na e saunoaina le a. Manaia ia o le loto ma le ma le ma le fatu se i tulou Samoa o le tama lea o Tavita a, le tupu o Isaraelu. I le manatu o le tagata i le toafilemu o le loto. A, e toafilemu le loto o Tavita leaga e faalagolago ia Tavita i le na te faia le faaiuga. A, e faalagolago i le na te faia taua, ona taua. Leaga a tau, a faalagolago Tavita i lona, i lona Atua, e faalagolago leaga o ia na te tauina taua, o tele o taua e tau e le Atua. A, o le mea la lena e fai faalagolago, le mama toafilemu i le loto o Tavita. Ae e le masani Tavita i mea o le mea o le fevesiaiga mea, pe la e tautala ai tupu, a pei ona e saunoa la le taimi o le. A o le manaia ia ina ua tau mai le vaega lea pei o valoaga foi a le tusi a Esekiele i perofetaga ia ma valoaga ia i tulaga o le o le vine lea ua e talanoa i ai, a i le manaia ia nonofo ma le filemu le toe i ai se taua, a lea vai manaia o le faigamalo lea pe afai tatou te i ai i totonu o le faigamalo, a a le Atua, o le faigamalo a le Atua e ese le manaia. Ae lea foi tatou te i ai faigamalo a le lalolagi, le fevesiaiga ma taua e tupu mai, o lea mea e le o maua sona filemu. Ia, o lea tatou te miko ai totonu. A o le faigamalo lea e pei ona saunoa atu le Taitai, sauni i ai. Sauni i ai. A o le fesili lena, e faapefea ona tatou sauni? Faapefea ona saunia au, maua, saunia oe? Tatou vaavaai, tatou savali i ala ma le Tulafono a le Atua ma ala o le Atua e finagalo ai le Atua. Manaia ia o le valaauga a le perofeta. O le laau tele e mafala. E mafala, e tau o le arasi, o le vine. Totonu o le nuu o le Atua, e mafala, fai mai e malu ai, e na te, fai mai lea, fai mai na te fati mai se mea mu'amu'a, ai i le, ai i le tumutumu o lona moemoe, se vaai le manaia ia o le faaupuga lea, e fati mai i le tumutumu o lona mamoe, o lona, o lona moemoe fou la e tupu i fou, ma totoina i le mauga e sili le maualuga, lea talanoa i i, le mauga o le Atua, ma toto ai le laau lea. Fai mai lea ona tupu lea o le laau lea, mafala, fai mai e mapu i ai i lalo ma ofaga i ai manufelelei. Oka, o le manaia o le filemu lea. Yes. Mai e, e, e ofaga, e omai nuu uma, e ofaga i le paolo ona la. Aisea? O lea ua malu le Atua ma faamalumalu le Atua, ua i ai tatou i le faigamalo a le Atua, ua tatou te le toe maua se taua, tatou te le toe nofo i se vevesi ma se, ma se, ma le lalolagi o tatou i ai, a ua tatou maua le filemu i aao ma le faamalumalu o aao o le tatou Atua, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Ierusalema. Ia, o lau so atu lea. Viia le Alii. Faafetai mo le faasoa. Matamata le fuaiupu e 5. Aua o nuu uma taitasi ma savavali i le igoa o latou atua. A, ae fai mai, o i tatou foi, tatou te savavali i le suafa o Ieova lo tatou Atua e faavavau faavavau lava. Amen. O ai le Atua lea e te talitonu i ai? Leaga o lea fai mai, e savavali ia, ia nuu i o latou atua. A o tatou la, o le suafa o Ieova lea tatou te savavali. A o le fesili la, faamata e o le a le Atua lea, le a le suafa o lou Atua lea tatou te savavali ai? Le mataulia o tatou te savavali i o i le faigamalo lea, o le suafa la o Ieova, a, e pei e stamp ai lou passport, e te ulufale ai i le Malo lea Soane. Nali, nali. O le mea la e taua ai le lua osi feagaiga mai Iesu Keriso e tau ai, e tusia ai lou igoa a, i lana tusi, le okomiti ia o le, o le lou fale. Ana vaai atu a, ia, o lale, ia, susu mai, a, ia, o Soalo, ia, viia le Alii. Leaga e tele Soalo, o Telea, a. Fai mai lea o le fuaiupu le 6. O le fuaiupu e 6 agai i le fuaiupu e 8. O lo o faapea mai Ieova, o le aso ou te faapotopoto ai le nuu, ua setusetu. Setusetu. A, ou te alofa, aofaina, aofaina faatasi le nuu matulia, le nuu faatasi foi le nuu ua tulia, ma le nuu ua ou faatigaina. O le taimi tonu lava lea toe foi ai le Atua i lona nuu. Amen. O le taimi lenei, taimi lenei, la i tagata o nuu ese. La e liuliu mai le Atua i tagata o nuu ese. Ae le o galo lona nuu. Ae a liliu loa le Atua i lona nuu, mala loa le manu ese. Ua leai sona avanoa. Fai mai lea o le ou te tulia ma le nuu ua ou faatigaina. Ou te faatotoe nisi o le nuu ua setusetu, ou te faia foi ma nuu malosi, e ua tafea mamao. E pule foi Ieova ia te i latou i le mauga o Siona, e amata i ona po nei e oo i le faavavau. Mai le toe foi o le Atua i lona nuu. A e matamata foi le vaitau lenei, o la ua ko la ma valaau so o se tagata Isaraelu e toe foi i lona nuu, leaga e tatau ona ui uma ai i lalo a o le tootoo ua mea e tusa ma le faamasinoga a le Atua. Amen. Praise the Lord. O mamoe oti la, o tagata po o nuu latou te ita ma feita, a fai mea leaga iā Isaraelu. A o, no, o le nuu o mamoe, po o le, a, amen, ia o i latou ia e agalelei i le Alii. Praise the Lord. E oo mai foi nei vaitau, sorry, ua faifai upu foi le tele o tagata i le nuu. I le nuu, moni lava. Amen. Ae aua ne i galo, o le nuu ese oe, o le nuu ese i maua. E tatou te saofaga i o, ona o le tamaitiiti i Isaraelu o lona igoa o Iesu. Fai mai lea o le, lea la e talanoa ai le fuaiupu e 6 agai i le fuaiupu e 8. A, o i tatou o nuu ese, vaai le avanoa e tatou te o ai auala iā Iesu. Ae aua tatou te popole i o iā Isaraelu, leaga e toe kola e le Atua lona nuu. Sa faatigaina i ai, sa setusetu, fia tausaga o setu mai le nuu, faatigaina ai ona o le faalogogata, a i ai la le taimi e pola ai. Amen. Amen. Hallelujah. Ina ia, leaga e faigata o lana feagaiga e tatau ona ulufale i le Malo. Amen. Hallelujah. Ia pei sau faaopoopo ona taolo lea i le vaega mulimuli. Manaia le feau, ua tele le feau la. Ia. A no le fuafua no le ta taimi. A o le feau ia o le matua manaia o le feau lea mo i tatou uma. Ina ia manaia ia o le upu lea a le Atua. Ia. Ia, aua e pei ona e saunoa, ia, o lea e sauni le Atua, aua e mataulia o lea e taape Isaraelu. Ia. Lea e taape le fanau a le Atua. Ia, o le mea manaia, ia leaga e toe o uma i lalo o le tootoo mea lea e pei ona saunoa atu le faiaoga nei. Ia, o le manaoga o le Atua ina ia toe faamamaina lona nuu, ona tagata ia, ia ui ai i lalo o le tootoo o mea o le Atua i latou uma, ia leaga o lea e pisia atu i nuu ese, o lea i fafo o tagata Isaraelu, e i ai mea ia, e tatau ona faamama, e pei foi ona taamilo le faataamilosaga ina ua aumai mai Aikupito, e faamama, faamama e le mafai ona oo i totonu e le i mama. Ia, ia, o le avanoa, e pei ona saunoa atu le faiaoga nei, o le avanoa mo tatou, there's a great opportunity for us, mo i tatou uma, e aoga ia mo le avanoa tele, e talanoa mai ma i tatou ina ia faapea, e ui lava la ina tau setusetu, la e o sekuseku lava. E lelei lava le alu ma le mataitasi ae ou talia ia. Se tala a Iesu, e le lima tasi a la e sau i le ola, i ou lau ala atu atoa ma lou tino, ae ae fano i kena, a o matua mai mau tino lelei a. Ia le alii, ae manaia, aua e pei foi lea na tatala mai lea o Iesu i le vaega manaia lea, a. E iloa e ai e laau uma o le vao, a, o au o Ieova ua ou faamaualugaina. A, manaia ia, manaia o nai upu ia, a. E iloa e laau uma o le vao, lau fisi, laau uma ia, lea na talanoa i ai, a. Ia, e iloa ai e i latou na, a e leai, o Ieova lea ua ia faamaualugaina ona tagata, a, o lona nuu o i latou. O le manaoga foi lena o le Atua ina ia tatou nofo tupu faatasi, a. Nofo tupu faatasi, manaia ia o lena mea sole, nofo tupu. E le o tatou na tupu. E le tatou na tupu. Ae a tatou sao loa, a sole o tatou nuu, e sa tatou atu tatou nofo i le tupu. A viia le Atua, oi sole se, ua tatou fai tatou ma tupu toa manaia lea faalupega mo tatou, o e o faalogologo, ia ma faapea foi ona sila maimoa mai i Samoa. O le finagalo lena o le Atua mo i tatou, tātā mai pea le upu a le Atua le logo mo i tatou, ina faapea fai mai la o le laau maualuga, ua ou faamaualugaina le laau sa maualalo. A lea tautala i le nuu, sa faatigaina setusetu, na ou matua faatoilaloina. A lea la vaai la i ai laau ia, matamata i ai, o e na ou tago faamaualaloina ma faatoilaloina, la faaumaualugaina. Manaia o mea na e tolu ia talanoa atu ai, faauma ai lau tala ulale. Ua ou faamagaloina le laau mata, ma ou faalauoloolaina le laau mata, ma ou faalauoloolaina laau ua mago. Oka sole. Amen. Manaia. O te, o mea na le fai o te lau tala au le. Manaia tele a, fa mai lo le Ieova, o au o Ieova, ua ou fai atu, ma ou faia lava. O ai lea e saunoa? Saunoa le Tupu. A, o le manaoga lena mo i tatou, a, i tatou lea ua faamagaloina le laau mata. Aua so o se laau mata e oona, ulale, a, e apulupulua, e mata le laau, e lona e oona, a. Ia, la e fai mai, e faamagalo, e faamagaloina e, e leai se agasala a le laau e faapea, a, a o le upu sao e faamagalo, e faamagalo e pei o le vai foi lele ua oona, a, e faamagalo la e le Atua le laau, a. Ia, e manaia ia ma ou faalauoloaina le laau mata, sole, a, e tupu olaola le alasi, a, e tupu lauolaola le alasi mai Lepanona. A o tatou lea e faatau i ai pe afai tatou te maua le avanoa lea, ma tatou faamaualalo ma ou faalauolaolaina laau ua mago. Ia e mago ae faalauolaola, a. O le mea na o i tatou, manaia ia o ia mea mo i tatou, Samoa, i lau faafofoga. Ia sau fesoasoani ula. E mataulia foi, faafetai mo le faasoa. O lia foi faatusa Iuta ma Isaraelu o le laau o le faatoaga. A o le taimi foi lea na fetuu ai le mati, ua mago le mati. A o lea la e taunuu mai i le Malo lea. Ua faalauolaola. Amen. Maofa mea faia. Aleluia. O le fuaiupu la e 9 agai le fuaiupu e 13. O lea e talanoa, ia, e tiga nei. Yes. E tiga nei ma tatou feagai ma faigata ma puapuaga. Amen. Ia le Alii. A i ai la, a o le tatou taui i le lumanai, tatou te nonofo ma le filemu. Yeah. Amen. Fai foi tatou ma tupu ma faitaulaga faatasi ma Keriso. A i lona malo la lea. Fai mai lea o le fuaiupu e 9, o lenei se a le mea e tialaga tele ai? E leai e se tupu ia te oe. Ua fano ea lou faipule ina ua maua oe i tiga e pei o se fine a fanau mai. Le tama fine a Siona ina faatiga ia, ma ia fanau mai e pei o se fine a fanau mai. Auā e te alu ese nei le aai, ae mau le vao, e te oo lava i Papulenia. E laveaina oe i lea mea, e laveaina Ieova ia te oe i lea mea, ai lima o i latou o e ita mai ia te oe. O lea la talanoa, amen, aleluia, e faatafeaina Isaraelu ma Iuta, ae le i oo mai i le taimi lea e faataunuuina ai le faigamalo. Ina ia, ina ia aoaoina ai ia Iuta ma Isaraelu i le latou agasala. Aleluia. Mataulia o le taimi lea, lea la a faasala ai le aiga o Iakopo. Pe foi ona ma talanoa atu analeila i le taeao. Le 7 tausaga. E faasala la i Isaraelu. Lea la i, pei la, a lea fai mai, pei ona laveaina oe i taimi o Papulenia, e faapena foi la i. Taulia o le taimi lea, le 3.5 tausaga mulimuli lea ta i ai, i le 7 tausaga o puapuaga tele. Amen. E sau la ia, e vaai atu Isaraelu, ai, e le o le latou Mesia le, lea ua tulai mai. Lea la e fai mai ai, a lea fanau mai le tamaitai, lea foi talanoa mai ai le faaaliga. A segia lea e le a foi ia, e le agelu o le nuu. O le taimi o lea talanoa i na puipui ai e le Atua lana nuu, ma ave loa lea faanofo i o i mea tau o Petra. Pe ia e 1462 aso. E 3.5 tausaga. E faanofo ai o, a lea la e vevesi le tatou te tu mai la, tatou te tu mai. O la e vevesi le Malo. Faitaua, faasagatau ia Isaraelu. A lea ua segia, leaga o lea ua taitai mai le manufeai. Aleluia. Lea la e fai mai i, pei lava ona agalelei le Atua ia te oe i le taimi e faatafea, e faapena foi la le taimi lea e sauni ai le ulufale ai i totonu o le Malo. Aleluia. Fai mai lea le fuaiupu e 11, ua faapotopotoina nei foi o nuu e tele o le a tau ma oe, ae faapea ane, ia leaga o ia. Leaga o le taimi lea lea e matua tutulai mai nuu, malo oti, e matua faasaga ia Isaraelu, ia leaga Isaraelu. Gagana mai lava le lalolagi i le upu lea, ia leaga Isaraelu, ia faaumatia Isaraelu, ia tafiesea Isaraelu. La e oo mai lava i le taimi lenei. Amen. Ae faafetai i le Atua, e laveaina e le Atua lona nuu. Amen. Mea la fai atu, o le tatou taimi lea i ai, o le taimi, taimi lenei o nuu ese. Tatou putiputi la le avanoa lea. Tatou talia le alo o le Atua sa fanau ane i Isaraelu. Amen. Amen. O le tatou piitaga lea i le faigamalo lea, o le tatou talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona tusia lea o lou suafa po o lou maimoa i tusi o le ola. Amen. E muamua la taunuu le mea tau o le siitiaga. Ae talanoa mai le Tusi Paia. O i tatou uma la e ta e faatuina i tatou i le taimi o le siitiaga muamua lea, a tatou o feiloai ma Keriso, o ngā la ua okomeki tatou i le ola e whangarau. O i tatou foi la ngā tatou te o mai faatasi ma Keriso, tuvae i luga o le mauga o Olive. O i le maua ai le avanoa o tagata nuu ese. Tatou o mai loa tatou feagai ma le nuu la lea. Amen. Mataulia, le 7 tausaga lea. E ui ina faigata a puapuaga e oo i le nuu, ae galaveaina e le Atua lona nuu. Leaga e faigata o lana feagaiga. E sasa ma aoai, ae le mafai e le Atua ona faamuta pe tafiesea lana feagaiga o le nuu o Isaraelu. A lea la tatou te ulufale ai faatasi ma le nuu. E le faigamalo la lea. Aisea? Leaga o lea ua avea Keriso mo, a, ma tupu. O le fuaiupu la e 9, o le fuaiupu e 10, o la e talanoa i le taimi lea o le 70 tausaga na faatafea ai le nuu, ae na toe sefe e le Atua ma toe taitai i lona laueleele, toe faafoi le tafeaga. Amen. A o le fuaiupu e 11 i le 13, a, fai mai o auala o le a faatuina e le Malo. Fai mai lea o le fuaiupu e 12, a o i latou latou te le iloa manatu o Ieova, latou te le iloa foi lana pule, auā e faapotopotoina i latou e ia, e pei o fusi seito i le mea e soli ai seito. Mai le agalelei tele o le Atua i lona nuu. Amen. Aleluia. Mataulia o le perofeta ia Isaia. Mataulia perofeta Isaia ma Mika ia ia Iuta. Ae perofeta ia ia Mika ma ma Osea i o ia Isalaelu. Mea na alai o faatasi le toalua lea. Lea foi talanoa mai Isaia, Isaia e lua fuaiupu muamua o le fuaiupu e fa, e uiga lava i le faigamalo lea. Amen. Praise the Lord. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu e 13, le tama fafine a Siona, Siona e, tu ia i luga, ma soli auā ou te faia lou nifo ma uamea. Oh, amen. Amen. Ia Fai mai lea, e, e te tui uamea, ou te faia foi ou atinae ma apa memea. Amen. Oh. Talanoa i le faamasinoga, apa memea. Amen. O le nifo e talanoa foi i le faamasinoga. Aleluia. Fai mai lea, e te tuuimomomoina nuu e tele, ou te faatoina foi mo Ieova a latou vete, atoa ma latou oloa mo le alii o le lalolagi uma. O ai le alii o le lalolagi uma? O le tama lea lea e tulai mai le taimi lea Soana. Malie, malie. Amen. O le aumaiga i lenei, ae te faitau foi i le Sakaria 12, Yeah. fuaiupu muamua e oo i le 5. Lea e talatala mai ai le faamalamalamaina o le faigamalo lea. E te faitau foi i le Faaaliga e 16 fuaiupu 13 e oo i le fuaiupu 16. Toe sii lea i o i le Faaaliga e 11, e 19 fuaiupu 11 e oo i le 21. Amen. Le plan uma le Atua, lea la na perofeta mai ai ia Mika ma Isaia, ae faataunuuina i o i le talanoa mai a le Faaaliga lea. A o le fesili e pei ona faamata ua e tapena Yes, amen. a, e faitauina i taua ma sitiseni o le faigamalo lea. Manaia. Ia le. Manatua foi, e i ai le faigamalo a le tiapolo. Ia, faigamalo a le fili. A, o lo o galue nei lava le mea lilo o le amio leaga. Se i aveeseina lea o lo o faalavelave o ai? O le, o le Ekalesia ma le Agaga Paia. Ona faaali mai loa lea o le tagata, fai mai o le tagata o le malaia. O lea foi la e taumafai mai le tagata lea ina ia toatele nisi o lona Malo ma lana faigamalo. Ae talofa, e fano uma le faigamalo a le tagata lea. Leaga e lafo uma i Seoli. Aleluia. Ua foi tatou te ulufale loa i le faigamalo lea a Keriso. Ae lafo loa Satani ma ana au uma, a, e lafo i o i Seoli. O le uma la o le 1000 tausaga o le faigamalo lea tatou te i ai, ae toe tatala mai loa ma Satani. A, tatala mai loa fai mai na o loa lea i o ia Koku ma Koku. Toe fau mai ai le isi tetee. A, ae lea la e faatoa fafagu ai loa ma tagata e le i faatuina i uluai toetu. E manaia ia o le tala tusitala Faaaliga, Tamo Ioane, a, amuia mona ua paia se ua i ai se tofi i luai toetu. O lo o talanoa la i toetu lea e o ai le fanau a aiga o Keriso, i latou uma ua talia Iesu Keriso, e feiloai ma Keriso, e le tuvae Keriso i le siitiaga. Ae faatoa tatou tuvae la ma Keriso i luga o le mauga o Olive. Lea la e talanoa mai ai, ua faaeaina e oo i lona nuu, sa ola setusetu, a o le taimi lea e tulai mai ai le pule po o le tupu o le faigamalo lea. Amen. Fai mai e tatou te taaalo ma leona ua le toe, o le tamaitiiti ma le gata uogo. Aleluia. Aisea? Ua filemu mea uma o le Malo. E le o maua se filemu i le faigamalo a Samoa, e oo foi i lenei atunuu, e le o maua se filemu. Ia foi, e alu atu si toeaina o Luxon i o i Rotorua ma tai ma Aukilani, ia ae vevesi e solo ai le mea. Aua foi e le o maua se filemu i le feita i le matou Palemia i nei Niu Sila. Amen. Leaga seiloga tatou te ulufale i le Malo o Keriso, faatoa maua lea o le filemu. Ae o le, ae o le tuualalo, siaki ifo oe pe faamata e faitauina oe i tagata o le Malo. Amen. Aua tatou te popole i le taua o le a pau lava lea ia faitauina oe, faitauina i maua. Ua faitauina maua i tagata o le Malo. Ia lelei. Amen. Amen. Leaga pau lava le auala e tatou te faitauina ai oe, o le talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Amen. O i tatou uma o tagata agasala. A le mafuaaga lea na afio mai ai Iesu, ina ia magalo oe le tagata agasala, magalo i tatou o tagata agasala. E ala i le talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona faamagaloina loa lo ta agasala. Ae avea oe ma atalii ma afafine o le Malo. Amen. Amen. O tatou tino e le i faaolaina i le taimi lenei. Faatoa faaolaina o tatou tino ina ua valaau mai mai lia le pu faauma a le Atua, e muamua foi ona toe tu mai o i latou na oti o ia Keriso. Tutū loa faatoa faaolaina loa lea o tatou tino. Aisea? Leaga e tu ane, ua tino i tatou tino paia. Tino faalelagi, ese le tino faaletino, ese le tino faalelagi. Ia pe isi se au faaopoopo so alo ae le i faaumaina le ta polokalame. Ia, o le manaia lena, aua e pei ona manaia le faaiuiuina o le a. Ia, o i latou foi ma faigamalo a le fili. Ia, la tatou te vaai ai i le mea e tu ai o tatou vae, a, e soli vae, a. E wha, le manaia o le tatou Atua lea tatou te auauna i lana faigamalo. Mea foi lea e tau ai, tatou te faamaualalo te isi ifo, a. Ia, ina ia tatou onosaia pea tiga ma puapuaga ma faigata, ia ma le faasagatau mai pea o le fili ia i tatou o e ua faailogaina, ia ma tusia o tatou igoa i le tusi o le ola ma sausauina i tatou i le toto o le Tamai Maumau o Keriso Iesu, ina ia tatou olaina le finagalo o le Atua. A, aua o lea ua sauni le Atua na te aofaina faatasi i latou uma, a, o e o lo o ita mai ma fai i latou mo latou fili, ia o lo o faasino i le au tau o le fili, a, ia fususia, ia ma tuuu ai o tatou vae, soli o tatou vae. A, ia, o le mea lena tatou te faafetai i le faigamalo a le Atua lea, pei ona augani atu le faiaoga nei po o le taitai nei, ia o le faamalosi lena ina ia tatou maua le faigamalo lea, ina ia tatou i totonu, tale lava tai tatou mingle faatasi i le faigamalo o lo o vevesiai e le lalolagi, ia e tatou emi ina ia tatou maua le faigamalo saogalemu ma le filemu, ia i le finagalo o le Atua. Ia e pei o si au toso atu lea Ulale, agaga faaaloalo, faafetai mo le avanoa. Samoa o le tatou laoai lea le tupu i lenei afiafi. Ia le alii. Le a foi se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia e matua atu i ina, a o le manaoga, ia tatou ulufale i le Malo lea. Faitauina oe, faitauina i tatou e avea ma members, ia po o tagatanuu o le Malo. Amen. E ala i le talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Ia le Alii. Tatou faaiu tatalo, faafetai tele Agaga Paia i lau upu i lenei afiafi. Faamanatu, faailoa, fafagu ia te i matou e tapenapena i ai o matou tagata, ina ia avea i matou ma tagata o lou Malo. Aua ne i avea i matou ma tagata o le Malo o Satani, ae avea i matou ma tagata o lou Malo, matou te maua ai lou filemu, Tama. Faamanuia le faafofogaaga a si a matou atunuu. La. latou foi o mafuta mai luga o peau o le ea, ona o lenei faasoa po o lenei polokalame agalelei ma e faamanuia. Faamagalo so matou faaletonu tumau ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene. Amene. Ia, mai ia te i maua nei mai le laumua, ia manuia a taualumaga lenei afiafi, aemaise foi malologa, ia i ai le faamanuiaga a le Atua, i ai foi le faamalologa a le Atua, ia faamanuia foi i taitai o si o tatou atunuu mai ona tumutumuga, ia seia oo i ona niu, aemaise foi ia le faigamalo a Isaraelu, ia agalelei i ai le Atua. Tatalo foi ina ia i ai le agalelei faasauni atu a Niu Sila i lana faiga filifiliga faaiuina o lenei tausaga, ia tofi mai le Atua a sui, ia aemaise foi taitai, ia ina ia faapena ona maua se filemu i Niu Sila. Aso ua taugata tele le soifuaga i Niu Sila, ia e manaomia se faigamalo se i matamata mai, ia i le tatou ia e tatau lava foi ona tatou tiga leaga e le o se olaga e i ai le filemu atoa. Ia, viia le Alii. Ia lenei taimi, ia mai ia te i maua mai le laumua i Wellington, ma te faapea atu, tofa soifua Samoa.